Bore da, Teri dwi, cydlynydd cynllun cyfeirio ymarfer byw'n iach. Heddiw, dwi am ddangos 2 sesiwn ymarfer ar wahân i chi. Un i gryfhau rhan uchaf o'r corff ac un ar gyfer cryfhau rhan isaf o'r corff. Bydd angen gwneud rhain ar ddiwrnodau ar wahân. Gall codi pwysau gwneud chi chydig yn sôr sydd yn naturiol, ond ni ddylsai achosi ormod o boen neu anghysur. Fel pwysau, defnyddiwch offer sydd gennych y gwmpas y tŷ fel caniau bwyd neu boteli dŵr. Bydd angen chi gwneud bob ymarfer dydd a gwaith, ac er mwyn datblygu fedrwch ychwanegu set arall bob wythnos nes ydych yn gwneud 3 set o bob ymarfer gyda 30 eiliad o seibiant rhwng bob set.